Jessica abeg, na beg na we dey beg you. If you fit, leave Regina husband. But if you no fit, no worry yourself. We understand because we know say you were there before Regina came. And we understand the kind of long love wey you don get for Ned. So we can understand. But if you fit, leave Regina husband. If you no fit, no worry, okay? We understand. Just keep chopping since the money is still there. Before I start, make I tell the first person that commented on my last video. Thank you very much. Food Delight TV by Ayinke. Thank you very much. She was the first person that commented on the last video I uploaded, and she's also a YouTuber. Please try to check her out, subscribe to her YouTube channel. Thank you. God bless you. So today, I want to analyze wetin dey happen for social media between Chika Ike, Regina Daniels, and Regina mom. Lady J Corner, thank you very much. I watched your video. In fact, na you even bring this gist come internet. Na you don go waka bring the ogbonge gist. And then the way you take analyze the matter, you try wella. So me, I wan chook my mouth inside and I wan talk the aspects make I feel say need to be addressed concerning these issues on the ground. So, first of all, introduction. My name na Coco Mama. In case this is your first time to jam our video for here, please consider subscribing. You are highly welcome. My returning subscribers, thank you very much. If today is your first time and you haven't subscribed, please consider subscribing. Subscribing is absolutely free. Turn on the red button and also click the bell icon beside the red button. That will notify you each time I upload my video. So, my people, make we analyze the ongoing saga for a while now concerning Regina Daniels, her husband, and Chika Ike. I already uploaded two videos. I have done two videos on this particular issue because Regina Daniels now, dey get some yawa with Chika Ike. Before, we were thinking it was just a shade, just their normal stuff to attack each other as celebrities, or maybe just a normal, you know, caricature problems, like problems that doesn't really matter. All these small, small premature problems, you know, primary problems. We no know say this problem don reach secondary and e don graduated now. E don dey go into university level. Regina Daniels had some differences with Chika Ike on Instagram. They throw shades on themselves, calling themselves names indirectly. Sometimes their fans, you know, attacked themselves on behalf of these two beautiful actresses. But the main problem, the real problem, the root of this problem is Ned. Ned no be small pikin. Ned na great grandpa. Regina Daniel no be small pikin. As long as she is collecting old man cassava, she's not a baby anymore. Even her mom said it very clear that she is not a baby. She is 18 years, but she thinks as 100 years and above. Meaning Regina Daniel mindset is very matured. That was what her mom said. And if I want to go into details, I want to really, really, really analyze this matter from the bottom. Believe me, 30 minutes will not be enough. But I could just summarize this matter and try to, you know, trash and try to analyze or try to hit the nails on some head. Ah, obodo oyibo no be here. Ah, this obodo oyibo hard o. Una understand? Wahala dey. Ah, Abasi. See, my people. E no go better for poverty, e no go better for money. Eh? If no be money dey cause all this problem now, why small pikin like Regina Daniel go even marry old man like Ned? More or less, come even dey fight for Ned. Why Ned get other wives? One, two, three, four, five. Nobody came out to fight for Ned. Now Regina, the last wife, she came out to fight for Ned just because Chika Ike too na actress or what? Is it because Chika Ike na actress? In fact, like say, I am against cheating. You understand? As long as Regina Daniel no dey cheat, una expect im husband make no dey cheat. Normally, if wife no dey cheat, husband supposed to behave too. But this husband wey we dey talk about, Ned in question, ready to marry all the virgins in the world, and this man no go fit stop to dey marry as long as people still dey born children and the virgins still dey come. He never ready to stop to dey marry. And besides, Regina no be the number first wife. She's not even the number fourth wife. More or less number fifth. She is the number sixth. So why is she complaining now? This is just the early morning of the marriage. We never reach afternoon. Evening still dey there. Night still dey there. And she don dey fight on behalf of Ned now at her early age. At the early stage of this her marriage. Man, Regina, you have a long way to go, my dear. You better go learn how to fight wrestling and boxing, because you go fight many, many virgins wey go come for your husband life. You really need to wear your shokoto bam bam. Make you take fight well well. As you don turn a footballer, because I watch one video, make you and your husband dey play ball. E dey teach you how to play ball. I go already know say the man dey indirectly dey teach you how you go strong, take fight the women wey go marry in the future, because Ned never ready. He never hang him boot. He still dey marry. So the problem now, the present problem now as we speak, according to my lady, like I said, she was the person that broke this one, because I trust my Lady J. She dey really dey waka for social media, pion, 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 just like myself too. So now she be the first to analyze this matter, and I pleaded with her, make I borrow this topic, make I really analyze and touch light onto my satisfaction, because I dey like to balance issue. I no dey like to dey one-sided, you know. Yes, Regina is married. Chika Ike was divorced. Normally, since Regina got married to Ned, she's supposed to quit or step aside, or at least consider that Regina na baby, and then Regina no get experience, and a young lady with young mind, you know, things like this go dey break her heart to see her husband with Chika, you know. But let's be realistic here. Chika Ike was there before she came. That's na number one. Number two, Regina Daniel, you have not started, my dear. If this is how you want to start, my dear, you will end up in a very, very narrow way. You know why? Because the Ned other wives, they don't even care. They went there for the money and they are eating the money. They are just enjoying, pretending as if nothing is happening. Because no matter how they try, those wives, Ned go still keep marrying. You think say they no love Ned or they no give Ned enough love and then wetin Ned need before he come still marry you? Five wives, beautiful wives with children. Still, Ned went for you. So, my dear, just open your heart to welcome more women, because more women will surely come. Open your heart. Don't be disappointed. This is too early. You just got married few days ago. Just few days ago, and you are complaining. Yes, compared to marriages that have, you know, compared to other marriages wey don dey for years, your marriage na just few days ago. So it is too early, my dear, for you to be complaining. And it's late for you to run away, because Ned already, you know, don already jujurize you. He don use juju take jujurize you. Now you are his own forever. You understand? So the koko of this matter now, now according to our mama Regina mother now, came out on Instagram to dey threatening, like say if Chika Ike no leave Regina husband, she no go take am lightly. She go go any length. She go naked do this. She go do that, do that. My dear Madam Rita Daniels, you should be ashamed of yourself to dey threatening another person pikin just because of somebody that has five wife already before you. You manipulated your child, your daughter, to make the number 6 wife. You should keep quiet when women are talking. Run, enter bed. Okay? Because you are the founder of this marriage. Make this Regina now don dey be like say e no dey like am again. You made her to went for the wrong choice. Yes, because she have a boyfriend before, before. She get im original boyfriend. He sweet him oh, love him oh, love him oh, him ya ya. Oh, one man come my house. He carry my sweetie run away. These people, they were loving. Now you even stay for their middle, snap pictures, woe the two of them like say you be better woman, not knowing that you are a money monger. See you as you just woe the Regina and this man, this young guy now. Somadina, dem go think say you be better mother-in-law. Dem no go know say you be caricature, hungry person, may love money so much. Then you came outside, you were not even poor. Regina get money, you sef you get money. No be say una poor before. I beg, keep quiet. Compared to Ned, you are a church rat compared to Ned. Na hungry make you push your daughter marry old grandpa. And na the same hungry na im wan make you now come outside, come dey talk wetin no dey road. You come outside, dey say you go go any length, make dem leave your daughter husband. So na you dey fight for your daughter husband. This alone shows say na you push your daughter marry that man. Because Regina don be woman. You said it that Regina is a woman. She's a grown woman. She's matured. Then let her speak for herself. It is her cross, not yours. Una never start. They never even play music. Una don dey dance. Abi Chika Ike, pepper them well well for me. Pepper there. I trust you. Shakara baby. Show there. Yes. Open your eye for them. And your bobby. Make them see your bobby. You are ready to stand it. Abasimbo. See, my people, I no support wetin Chika Ike dey do o. But for Mama Regina to come out, say, come dey threatening Chika, say she go naked bath for her, he go do this, he go do that, he go do this. Pack one side. They tell you say Chika Ike no get mama, abi papa, abi person wey go come outside, come naked bath for you and your daughter too. Wetin na una snatch Chika Ike husband in case una no know. Regina Daniel, you and your mama na una snatch Chika Ike husband in case una no know. They tell una say Chika Ike no love am or he no wan marry am. Chika Ike love to marry the man, but na the man no wan marry Chika Ike because Chika Ike no be virgin. So wetin make this thing come turn to wahala now? You go do this, you go do that. Leave my daughter husband. Which daughter husband? Abi the husband wey your daughter snatch from other five wives. The husband wey your daughter thief. See, I beg, una no make me talk for this place o. See, Mama Regina Daniel, carry your big big nyash go sit down for one side. I take God beg, no use your nyash deceive us for here. You fit use and deceive politicians, make they engage to you. No carry am come this place. Abi you dey marry Ned? Abi you don turn Ned seventh wife? Wetin come be your problem when you dey fight for mature woman? You say your daughter is a mature woman. She has matured mind. You see that small pikin wey una dey see so, she get mature mind o. No be so you talk am. You say she even like to marry old people so that na old people go fit discipline her. Now she don marry the old person, so leave them make they discipline themselves. So abeg, Mama Regina, pack one side. Just pack, pack am. No come disturb Chika Ike. Allow Chika Ike to flex. She was enjoying before you and your daughter just came carrying a big wahala come. Eh? Money wey Ned go give Chika Ike now, he carry am take build house for you. That one never reach you. Chika Ike dey vex say dem build house for you. You carry your wahala again, come dey say you go do this. You go, abeg, pack am. E campaign. E can pepper. Ah, Abasi, see, see, see. I just want make this matter just dey very matured for here. I beg, I take God beg Regina mother, make she go sit down for one side. These are adults. Regina na adult, Chika na adult. And your son-in-law, which is your grandpa-in-law, na adult himself, whether na she, abi na him be. So carry yourself back one side. No just come become intruder for here. Chika no invite you come this fight. Regina no invite you come this fight. Allow them to fight their fight. We, the social media in-laws, we are enjoying it. We are enjoying the fight. We no even want make nobody separate them, because this fight, it must stay well well for ground. We want make this fight get belle. What are you saying? Ah, Regina mom, una never see anything. I tell you that you push your pikin make e be number 6 wife. I tell you now, you wan marry a very young politician. Even Regina husband sef old pass the one make you wan marry. You wan marry young bobo. I mean, because na only you na want young blood for your body. You wan marry young guy now, body dey sweet you, dey laugh nyafu nyafu. Abi Mama Regina. But you carry your pikin give am to grandpa. You wan marry young guy, maybe your age. You no see say you really love your pikin, abi? You love your pikin well well. So I take God beg you, Mama Regina, leave Chika Ike to enjoy her life. Na young lady she be. She sef get mama. Chika Ike don marry before. He no come marry again. Or now he dey find husband. How e take concern una? Eh? Instead of you to dey shame, hide your head, you come outside, dey say, "Leave my pikin husband," because your pikin no get mouth to talk. You be your pikin mouthpiece. What if you no dey alive? Your pikin no go fight a fight, abi? E go go wake you for grave, make you come fight am for am. Eh? I no support say as Chika dey cheat with the man, say e good o. Chika, you know say this girl don marry. We na beg, we just dey beg you. No be say na by force. If you like o, if you wish, we just dey beg you. I beg, if you can, consider her and then just let go. We get so many politicians for there. People make dem get money and dem be old men too. As na old old men una dey like. All these small small girls wey dey like old men. Many old men dey there. You can follow any of them. But I take God beg, if you fit o, no be say we dey force you. You understand? I beg, we dey on our knees. The in-laws of internet, we the internet in-laws, we are begging. If you can forgive, I beg, just leave. I know say Regina don already suffer. She go to chop money now. The money don purge her. If you dey see, I know they really dey happy. So no come carry your wahala, come join for this lady again. I beg, I beg, I beg. Just leave her, okay, Chika? You know say you be big woman and you don marry before. I beg, let Regina just, I beg, okay? Na beg we dey beg. We no come, no be the one make the mama come dey threaten you. If na the mama own, I go talk say no go nowhere. Sit down. Anything wan happen, make happen. I dey your back. But make we just beg you. We dey on our knees, we dey beg you, Chika. Temper justice with mercy, together with favor. I beg, let's go, okay? Eh? Adanwa? Biko? Biko, biko, one name, one. You no go, she don understand. So maybe by next week now, the matter go resolve. So mama, wetin be your name? Mama Daniel, abi na your husband name be Daniel, abi na you born Daniel? So pack one side, no involve for these two people matter. We no call you come here. We the internet in-laws no call you. Regina no call you. The husband no call you. Chika too no call you, kpakpa. So pack one side. I beg my people, make I stop am for this place. Una thank you. If update come, we go still dey keep una updated. More videos, more videos will still come, definitely. As long as this woman make call himself Mama Daniel, abi Regina Daniel mama, you know, one day in lay, make Regina enjoy im marriage or make Chika enjoy im boyfriendship with the Ned and dey chop money. If you no wan dey your lane, you no wan leave these two women to enjoy their men. Yes. Ned is for everybody. Everybody, as long as you are a virgin, you are a wife to Ned. As long as you be virgin, na Ned be your husband. So Regina, oh my God, you better go learn how to play ball well well o. As Ned dey teach you how to play ball, so I like her. Because you go really fight in the future. Just do exercise now because more fights are coming ahead for you. No be Ned you marry, husband of all virgins. You go hear when. I beg my country people, jare.